Enda bana ngutsuko babu hayi, chini kwa timu film. Rangu ye fami, eza liswali haka hufa, eza kahumundra zimuhundru wa yeshe, no wewe, ngazidjo huhundra, zihundre no wana, zihundre ne mshe, na pvo karitswa manongoyo zilo mastaajabu. Ese zo ngareshelea ukana zidjiri Rumani, ye raisi yaka Rumani, baho wakati ya parisi wano wana wontsi, hatsomiswa mridjuyu, raire mdrumshe, wangamiziwa. Izo nde zidjo huhundra, sha kazina ubaki ukada wene mdrumshe wawe wanyishe, sha ngazidjo waswili wadjau, hata wana, nano wadjomba, no wakaribu, no washenzi wahimiliya, ye entsi ya kifudjari pvoko uloni yo bo Ousmane Azali. كما تدين تدان. Chers amis, ceux qui ne le savent pas, comme tous les dimanches, nous sommes ici présents pour manifester et dénoncer la dictature aux Comores. Mais aujourd'hui, je saisis cette occasion, compte tenu de la situation qui prévaut ici actuellement en France, et au vu des événements qui ont eu lieu récemment avec les massacres par l'armée, par la gendarmerie, par la police, ici en France, dans des événements de lutte contre la réforme qui a été mise en place par Macron, qui est aussi le complice de tout le mal qui arrive à notre pays, car c'est un soutien indéfectible de la dictature d'Azali Assoumani aux Comores. Nous avons appris que prochainement, Monsieur Macron et Gérald Darmanin, ministre de l'Intérieur, ont décidé d'aller massacrer nos frères et sœurs qui se trouvent dans l'île des Comores, l'île de Mayotte. Je dis à Monsieur Macron que vous pouvez y aller, parce que nous avons compris que vous n'êtes plus un humain, mais vous êtes un dictateur ordinaire. Avec ce que vous avez fait récemment lors de différentes manifestations ici en France, en massacrant, en traumatisant des gens qui ne se sont déplacés que pour aller dénoncer une réforme jugée injuste et brutale. Alors, vous vous aventurez cette fois-ci avec cette volonté d'aller massacrer nos frères dans l'océan Indien, Monsieur Macron. Moi, je vous dis, allez-y, parce que vous n'y connaissez rien de l'île de Mayotte. Mais quand vous irez là-bas, vous allez être bien accueillis, parce que jamais nos jeunes ne se laisseront faire. Jamais nos jeunes ne se laisseront y aller. Alors, les négociations que vous avez pu avoir avec le dictateur Azali Assoumani pour renvoyer ces jeunes, les forcer à quitter leur pays, vous allez le regretter. Vous allez le regretter parce que quoi qu'il en soit, vous êtes là à dénoncer ce qui se passe en Ukraine. Considérant que la Crimée, c'est une partie de l'Ukraine, c'est bien normal. Mais vous oubliez aussi que l'île de Mayotte, c'est aussi une partie de l'archipel des Comores. Et on ne se laissera pas faire. Donc, on a appris que le 20 avril, vous entamez une mission spéciale de délogement et de démolition des maisons de nos frères qui se trouvent dans l'île de Mayotte. Alors, allez-y, allez-y, et on vous attend. Wananyasi watukufu, ye lera yasi hwenda na hadise maandamano yahatru. Isa ngendo no kurubia, haizo yapvo ndo kaya, rimwambeni ukana waheze kamera wesa wawaswili, sha ilo muhimu, ndo ka usiku wa leo unu pvo Mngu yadjaaliya rawaswili pvanu hasontsi pia, ridoshelwa ukana ngasi mwezi wa Ramadhani, yapvo ngedjo ka wadjibu rende haraka, na ngamwonao ye baridi heli pvoko ndo ivumao. Na upepvo. Sa wo msimu, wo msimu ikao ndo rilo nuwo unu, ngasi harumwa msimu wa hawa ya baridi, yapvo ketsi nyangu, sha ngarishukuriyao uhalisi. ze ngao zahena mdzima harumwasi, ikao wahimi ha udjitoa fidia ho djumwa bwana inu, na uwana heze mali zahao neze nvu zahao, na uwana ho ujuzi na ilmu yahao, ha uhandziha na upveha heni mapvahanu, ngarishukuriyao haini mwanadamu pvo Kongo leo, mwana pvo Kodori wanao inu, na uwambio kana wallahi, wallahi wo ushindzi, wo mshindzi wahe mwana pvo Kodori wanao unu, wisa uwaswili, na riganye mahalani hwindji, sha nda pvwaka mkomori katsushindo elewa, sha ngaridjo uzamba, esa ngamdjuao ukana, pvanu inde annonce, sha wakati ridjo nkiwa ze micro zinu, ha udunga idasturi yahe mahadisi yahatru yanu ngaridjo zirapviha pvanu, rimwelezeni zo ha uswifu, ha muswanifu, na utulivu, insha Allah. Haizo kwezi, tamkini hao kana mwananyasi Docteur Halidi, haroha pvanu, haworosheya mbahinu, yapvo wo nde mri arifunga pvanu, henu wakati udjo hudja ngaridjo funguha, insha Allahu. Haizo tsi nkwasi nyuka na mdjodjo udumu ndwenda pvapvi. Wananyasi watukufu, Waislamu, wandzani watru, ngapvo wandru welewao na yukaya hari pvanu mwezi wa Ramadhani, wandru kwadjihwamba ezilo he fubani. Wandru kwadjihwamba izo pvo Kondo nao zendo nayi. E wandru wao, wo wajuzi, rahana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yariamrisha kana na muharaze, na mwambe, na muharaze he mihono yahanyu, na muharaze ze hanyo zahanyu. Hamba rambe, kapvana wakati mwa Komori, wandru djwa hamba ezilo ndjema, wandru wadjuwe wambe ezitso ukiri, na wakati pvuka wandru kwadjuzamba. Aa, rambiwa kana naridjipvwe na makaulu mashamfu. Basi, wajtanibu qawla zur. Sha eka rambe, uka Usumani Azali ngudhulumu ntsi ya Komori. Uka rambe, uka ze ndrongoo Azali ne famiyi yahe, no waduhuze no wamimiliya. Wanenda wa ntsi yahatru kazo tsi haki, aa. Embapvi iyo, yo hata upvwashe ezitswa zahao, engerundwe bahati ridjo zipvuwa. Be sho nda pvanu mwezo tumu karidja djoriya. Esa she jihadi sho shika wono hata mwezo tumu wa Komori. Yapvo nge bidwa hena mndru, yelewe ndro esuala iyo. Wandru warentsi wo uhara. Badi pvanu ngamina usikitifu nlo nuwo. Mndru yado ndjia harumwa ze réseaux sociaux wakati mlo nuwo. Mndru nguno zidjaza video hata. Tsena. Mafundi na mafundi hata rambia kasirdo watsumba ritike, harisi watsumba, harisi watsumba ridola shaula shindji. Siaba. Zilo muhimu wakati mlo nuwo unu. Wakawa Komori. Ngafulari. Shirishiwa. Yadjuwe uka ngena haki yahahe. Sayyidina Umar. Meni ngona vaitso ntshisa. Wakati yalo khalifa. Bahi. Hakaunda pviriliya ye midji ne malaho yontsi piya. Ili yake sûr, baada ya wandru wontsi piya walala, sha yake sûr ukana kapvatsi mwanadamu yaudhiha. Yake sûr ukana kapvatsi mwanadamu yatsuna mendru yahala. Baho usiku uwo, hadjihundru harumwa masihu, upvirilo, pvapvahanu pvala, heshiya mndru kokolo pvala djumwa tsu mpano mwe hantsi. He hantsi, haundruge pvala djumwa tsu mpano he hantsi. Umar, huyakana imani, haswibiri, hatsengela hondro mdzadze wala, harenge ye djungu la nyungu pvala, hakaza pvo dziho, halidja madji, bal baadhwi wa bahata halidja magamawe. Hafiniha, wa mrongo, wa mdjani wa mrongo tsi ngo. Ili nini? Ili yakina izo wana no wadjuhu kana pvanu ngapvo mba nyulo pvo dziho, na zila ndrabo. Ah, ebala usheye fundi yamba kana heni mwana mshe ulo mtsumba yatsudola shaula shindji. Wallahi billahi kudjaona. Haroha matsozi. Awo fundi tsuwo ulo Komori. Wahe yamba kana heni mwana mshe ulo mtsumba yatsudola shaula shindji. Wallahi billahi. Mtsudjo yo darasa indi ya Komori. Haroha makuni ya ngano, na kadha na kadha na sukari. Haroha djaho, tsono mdzadze wala. Bal hata hadja ndjiyo pvani. Upisho mdzadze wa Nadjuma tsumtoma manani. Sha pvo yakana imani, yaka udjo kana ye dhwamana, haruwa, haswubiri, hafanya zile ile mdzadze wa Nadjuma mswamihi. Bahi, nyi mafundi, namdo hashirisha wana wa Komori, no wadzadze hatru no ne Komori kamili, ho djumwa udhwamana wa hena mdzima pvo kongeni, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nyontsi pia nyi watrundri, na hena mndru kudjo uzisiwa utrundri wahe maudu ya kiyama. Izo ramba pvanu, karitsina ndrongoo yo, itsodo tso karambe, apvo ngweye, zadunga yapvo, izo za Mnyezi Mungu. Tsambiyo kana wakati udja ngamredjezo, Bwana Yunus, écran yinu, wo mndru muhimu halisi, isa umengoni mwa ze mbinga zahe bwana yinu, ikao kapvatsi mfumbili, ikao katsuri hapva. Ngarimwambioni mafundi mlo Komori. Ye fundi tsu asubutu amba kana hayini mwanamshe ulo mtsumba, yatsidola shahula shindji. Yeyo uisomo dahu bo fundi. Yo uisomo dahu. Mwambile mwambe zilo Komori mrike hembali. Ado subutu amba kana ari mwanamshe ulo mtsumba, yatsidola shahula shindji. Yarenda zinu Mnyezi Mungu. Sha Mungu ngudjo rinika ndro ume kamwe pvendze. Hanyu ntsi pia mkoka pvanu nyina ye. Yapvo ika wadjibu rizambe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ushef. Marhaba Mohamed Bashir. Salam alaikum. Narisengele yeri, na imero, babu karje maheli ya kabla dimu hime, madahele dugo hima, ili rihezele djimbo la twaifa. Bora tu. Ba risari waswili ule wakati kaodori. Ohendelea ne maandamano yahatru. Ngaridjo ishile technicien ya Rabi eka yaye, e shombo shizangi sho tayari. Wakati unangeri. Namtsengele mbayi. Ngera ndise kwezi. Ba ngapvo tsa wakori waza ka ngasi kume. Ba she ngasi waili bo tsidjidondo bo mohondze. Utsidjo ruwaza kana ngasi kume. Sitso hima pvanu rabaze alina lawe. Asa négociateur, akafanya mikado mwangalia, sha tsi mono. Na mwavance mbali. Pvanu ndja, pvanu ndja. Ngoma. Isipepezwa. Ndani ukombozi pia. Daula ibenwa. Sibabu ya edini, oya tsanga ya Komori. Barikeni na mahaba. Ya hupvendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro na hunu djaba sha tukiniro. Wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa. Ya masiwa yarilela. Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Beramu isipepeza. Rangu mezi 6 ya juillet, idaula ipvenua, zisiwa zatru zikatua. Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, na mahaba, na upvendza ya masiwa. Utafanya rentole, pvanu ya, atso ntrafundo. Kwezi. Watukufu wa Komori. Busanji. Usiku wa leo, hamandeze mfumbili zontsi pia. Saba ngapvo fundo tsanyi, nu. Hamandeze mfumbili zontsi pia. Ritsanganyiha leo. Hawendelea ne maandamano yo usiku wa leo. Wataalamu wa zisabu warambia ukaya, tellement rifanya maandamano hata karidja idjua hisabu. Sha ngapvo waraonesa ukaya, rifanya maandamano 200 78. Yawo nde maandamano rafanya. E maandamano ya 2000. Haizo, raha karitsi bilan, kwezi watukufu. Sha ritsokandza rumweshelezani ukaya, usiku wa leo inu Place de la République, maandamano ya leo, ngafanyao maandamano 208. Kwezi watukufu. 228, marahaba, kwezi, marahaba. Marahaba, ngulo jeze. Naam, kwezi, etarehi ya leo inu, ngasi o mwezi, rika o mwezi wa mars djana. Leo ngasi le 2 avril. Eka ramba mars, kwezi watukufu wa Komori. Apvo tsuka ridjiliwa no mwezi uwo. Sha, etarehi yetru ya hakimu. Etarehi yaho mwezi wa mars wapvira wa maha 2019, kwezi watukufu. Bahi iyo nde tarehi ndzidu, djumwa ze tarehi ndzidu, zahe ze tarehi zahe ya Komori. Iyo nde tarehi ikao yentsi ya Komori ihibwa. Entsi ya Komori ihibwa ni mnedjana tsoiparo Assoumani Azali. Entsi ya Komori itsafidiwa ni mnedjana tsoiparo Azali Assoumani. Entsi ya Komori idehanyiwa na CAF ni mnedjana tsoiparo Azali Assoumani, yasutenewa nentsi ya Farantsa. Etarehi iyo ngasina maha mine. Bahi, etarehi inu kwezi watukufu, inde tarehi ikao Azali Assoumani harenge ntsi yahatru. Inde tarehi ikao handisorwa hitswa owananyasi ikao wadjosomwa pvanu, wadjuli wesheleziziwa wa Komori. Inu nde tarehi ikao Azali Assoumani hasindiha, haina mndru mwandza mahara, haina mndru yakaufikiria Ikomori, hafu, emadhwamana wahe ntsi ya Komori pia wafu. Inde tarehi ikao Azali Assoumani hasindiha, haina mndru ikao iladhimu akena mba akili, hamtowa emasiwa ya Komori, hambeha, mwamba barani. Kwezi, inu tarehi ndzidu hosoni mwe Komori kamili. Ikao ridjorenga wakati mwindji hautsohamba, uliho nezi zadjihiri etarehi iyo. Wa ima, ngamdjoka radhi ba karina ushinda, haukaya rangu wakati ranise maandamano yahatru, rimwambia ka ra djuwa, ra mvua, ra baridi, ra tsumu, ngasi Place de la République hata mpaka Azali Assoumani haroha oharimwa entsi yahatru. Bahi, wakati kaundo rilo nuwo unu, ili ndjodjo paro watukufu wa eze hutuba pvanu, wadje wazitowe. Wakati kaundo rilo nuwo unu, Azali Assoumani, nahe, ne masese yahahe, ani nda wanu paro masese. Djana wakati kaorika harimwa wakati wa maganga, wakafanya madjosho yahawo, bahi leo rindjiyao harimwa wakati kao, mwezi mtukufu ikao, haina mdzima Islamu iladhimu rifunge tunguri wa Mwenyezi Mungu yarisamihi emadhambi yahatru. Uwo ndo wakati kao Azali Assoumani neno wandru wahahe warudi wabuwa emadjosho, sha esafara leo inu yabuha oharimwa mabada. Namna ya utsongesa ye mwana wahahe Azali Assoumani, baada ukaya Azali apvakati prezida, sha esarifisha ye mwana hahe olo paro Fatihu. Uwo nde yarenge dhwamana apvaha uhutubiliyo wa Komori. Haizo, kwezi wa Komori watukufu, mawatwani, mwono haya mlo tayari ya Komori, rihiteze damu zahatru ne Komori ipvenuhe, iparise ze sharafa zahazo, iparise edini, iparise emila, iparise ze ndrongoo zontsi pia, wanadamu wontsi pia waenshi harimwa raha. O wakati unu kwezi watukufu, ngarihombao Mwenyezi Mungu Haukaya uno wakati kao Azali ne zitumbi zahahe ma CRC ngwafanyao emadjosho yahawo oharimwa emabavu yahe Komori yontsi pia. Ngamdjoredjei pvanu, ndjeni mwambieni makhsusu le bavu ikao ndo la mwaliya Azali Assoumani. Sha ndo wakati ridjao, sha namkaradhi nipare e Docteur Ali, le président wa collectif ya Paris, ili ridjiribu e barnamaji yahatru, rendeleye odjumwa izo ikao ndo zatayarishiwa ne collectif ya Paris, izo ngamzidjuwao, hauka ne zitimbi azifanyao, mengoni mwa izo ne ze habari zahusu ze taratibu Azali yazifanya. Ufa, ba kutole baridi. Ili wende wafanye inu rambao epi. Ye mindu, wangu tu. Donc, zunga apvo, wasi harimwa she isiwa sha Komori sha Maore. Watowo wa Komori walo Maore. Ili épuration ethnique. Voilà. Iyo ndiyo nakatana. Ili waredjei oharimwa, wapvehwa harimwa ezisiwa za Komori zahatru. Donc, zabaki. Halizo iyo ngadjo kabaya, iyo ngadjo kabaya. Yadje pvanu. Ngadjo kabaya Maore. Yadje yadjarange micro yinu. Ya talavuzu yaonese zi Non, non, ngwadjo wana iho pia, ngwadjo wa, emajeshi wao, wa mapolisi ngwadjo ulwa wa pia. Salamu alaikum. Kwezi mwisha izo, mwanama Yunusa yazeleza. Izo ndizo ritsingodjoka uzeleza harimwa e discours ya Farantsa. Karina udjuwa endjeza ba ibandisa. Ah, tsena. Endjeza. Unga, haizo ngamwandiso e discours yahangu. Mes chers camarades de lutte, le 24 mars, le visage des Comores a changé, sa beauté assombrie par le hold-up électoral perpétré par Assoumani Azali. Ce jour-là, le regretté Djaza, qui fut président de la commission électorale, a commis l'irréparable. Ne me demandez pas de dire du bien des morts, car le bien, on le fait quand on est en vie et non pas après la mort. On est tous en train de payer sa bêtise, validée par le CRC, l'armée et par certains oulémas. Ces élections dont Assoumani Azali a promis un Gwadzima, un mot qui signifie un coup KO. L'Afrique a un incroyable talent. Des élections libres, démocratiques et transparentes. On en cherche toujours dans notre continent. Tout est fait pour mettre ses adversaires hors d'état de nuire. Commençant par une sélection sans fondement de ceux qui peuvent se présenter. Cela signifie que les élections n'étaient pas libres. L'expulsion des assesseurs de l'opposition des bureaux de vote sans ménagement. Bourrage des urnes et collecte par l'armée. Cela montre que le caractère démocratique et transparent n'ont pas eu leur place. La population aussi en a payé le prix fort, plus particulièrement à Anjouan, où on déplore des morts et des blessés. Rappelons-nous qu'Azali punit sévèrement chaque jour chaque Anjouanais qui lève la voix pour réclamer leur tour de la tournante. Il va même jusqu'à acheter le silence de quelques Anjouanais qu'il accepte de chanter sous éloge avec les billets de banque. L'achat de conscience ne se limite pas à Anjouan, même dans nos rangs, la distribution coule à flot. Dans tous les cas, Assoumani Azali a réussi son coup, car les urnes n'étaient même pas ouvertes, mais il a quand même gagné son Gwadzima à hauteur de 60%. C'est le coup KO emblématique du continent africain. Il s'est autoproclamé vainqueur à 104%. Mes chers camarades, le mois de mars 2019 fut un mois sombre pour les Comoriens. C'est le début de notre révolte ici, place de la République. Après son hold-up électoral, Assoumani Azali était loin d'avoir dit son dernier mot. Sanguinaire qu'il est, Il ne pouvait pas s'arrêter à des élections truquées. Assoumani Azali aime le sang. Le 28 mars, il décide d'ôter la vie de nos enfants. Quatre de nos jeunes sont tombés en martyrs dans le camp de concentration de Kandani. Cette fois-ci, ce n'est pas l'œuvre de Bob Denard, mais ce sont leurs frères de sang qui ont appuyé sur la gâchette. Kandani, c'est Abu Ghraib en Irak ou Guantanamo. Soit on torture à volonté au plaisir de Youssouf Djihadi. Ce dernier, chef de ce sinistre lieu, n'a même pas fait signe de remords. À cette action seule, au moment opportun, Youssouf Djihadi répondra à la loi du talion, une fois ce camp rasé et mis à la poubelle de l'histoire. Mars 2019, nous sommes dans une triste réalité. 5 années de résistance, 5 années de souffrance, 5 années de manifestations et de marches contre la dictature aux Comores. Les opposants Azali, c'est nous. De par notre résistance et notre détermination à ne pas reconnaître Azali comme président légitime de notre pays. Le monde entier découvre la réalité de notre classe politique, toute opinion confondue. Notre résistance nous a démontré que des hommes d'État existent ailleurs. Chez nous, les Comores, si on avait quelques-uns, on l'aurait su. Le temps ne joue pas en notre faveur. Nous avons gaspillé nos jokers inutilement. Mes chers amis de lutte, tout projet qui ne sortira pas Azali du pouvoir est une trahison. Et les traîtres ne méritent pas de clémence chez nous. Assoumani Azali est en campagne pour 2024. Sachant qu'il est en campagne d'une manière permanente, il est maintenant président de l'Union africaine. Comme par hasard, il était le seul candidat. C'est pour vous rafraîchir la mémoire qu'Azali est nul en compétition. Il gagnera par la ruse avant le top départ. Votre survie est qu'il ne soit pas dans la compétition ou qu'il ne contrôle pas le processus électoral. Mes chers amis, à Mayotte, un nettoyage ethnique est en cours. Les Comoriens seront déportés au même titre que les enfants ukrainiens vers la Russie. La France soutient le mandat d'arrêt international contre Vladimir Poutine pour la déportation d'enfants ukrainiens vers la Russie. La France soutient l'intégrité territoriale de l'Ukraine, y compris la Crimée. L'opération spéciale de Poutine est une invasion selon les Français. Eh bien, c'est la même chose pour l'opération Wabushu. C'est une invasion de plus. Et c'est une déportation, un nettoyage ethnique, voire un génocide pour nous, Comoriens. L'invasion, la déportation, la colonisation, le nettoyage ethnique et le génocide sont tous condamnables à la CPI. La complicité ou la nomination d'Assoumani Azali à l'UIA, c'est pour ne pas parler de cette opération dans les instances internationales. C'est en tout cas gagné pour Macron. Assoumani n'a rien à foutre de la souffrance de son peuple, du moins qu'il peut être reçu autant que possible à l'Élysée et ailleurs. Toute rencontre de ce dernier, il le qualifie de haut niveau et ne cesse de remercier ceux qui l'ont invité. Ses discours au contour d'un esclave face à ses maîtres commencent à ennuyer tout le monde. Ses difficultés à lire un texte démontrent que l'auteur du texte se concentre du bavardage et non à un contenu propre. Nous réaffirmons ici que Mayotte fait partie intégrante des Comores, comme la Corse en France, la Catalogne en Espagne, la Crimée en Ukraine, Jérusalem-Est en Palestine, le Nord-Kivu en RDC, le Tigré en Éthiopie et j'en passe. Pourquoi ces deux poids et deux mesures ? Non au nettoyage ethnique des Comoriens chez eux à Mayotte et non à l'opération Wambushu. Je vous remercie, mpaka daula ya haki. Merci, docteur Khalid Ben Khalid. C'est très émotionnel quand on est né dans un pays et que d'autres décident de dégager ces natifs de ce pays-là dans leur propre pays. C'est très angoissant et très maladroit d'être transmis. Il a parlé de beaucoup de choses, mais je ne me contenterai pas de traduire en comorien ou même résumer ce qu'il a dit, puisque ce sera encore traduit en anglais et en arabe et même en comorien par quelqu'un d'autre. Rishiya discours ya docteur Khalid, ngaridjo wonesa ye alama ya ukaya zitrendwa Azali Assoumani kaundru yazifanyao. Hosoni mwa discours idjoka mfupvi halisi, sha ionesao illustration ezitrendwa ziyi kaundru zafanyiwa ni Azali Assoumani le 24 mars 2019, hata ridje riwaswili leo, ne mana yasi apana. Tafadhali. Marhaba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Watukufu, lazima rifanye baridi, Allah inga baridi. Namna wandru wa Azali wafanyao harumwa utsaha warengwa Komori, hususwani warengwa wananyasi wa opposition, ambao ruwasi au tawasiwasi rilio harumwa résistance wontsi pia pvanu, ambao wandru malaba. Ono unu Djayamata atowa listi ya wandru komba wafungulwa. Wananyasi wandzisa amba ayi, ilisti ile pvale pvo ma prisonniers politiques. Katsurongwa tsona, mana tsaka para nangalia. Mamkinishiya amba pvo wandru, mana ramorongwa ma prisonniers politiques. Yo tsi mpaka ndo wandru wa siasa, be ndo wandru ile kwamba wafanyiwa procès za ndrabo nde zile za Cour de sûreté ya ulaanifu, ikao wafungwa ha ndrabo, na kuza ndrabo, na manœuvre za ukaza urisi za wandru. Be nakofikiri mba pvo wandru, komba wasi risona mba wandru ikao, hususwani ma opposition lazima watayi. Kariketsi bari. Jo, Haku, Ahmed Abdallah, Mohamed Sambi, Docteur Salami, pvwa Abu Twahia, Ali Toumani, Nasir Mohamed alias Djif, Nasir Saik, Abdallah Ibrahim alias Igor, Faisal Darous, Mohamed Rabiou alias Mele, Nasser Mohamed, Abdou Hassan alias Mwiche, Youssouf Mohamed alias Nourou, Ibrahim Mohamed Alaoui alias Nyantsou. Ha? Harumwa wandru wanu pvani, kapvwasa mdzima afungulwa na pvani. Mohamed Abdou, Arifine, Aftahu, Ibrahim Bakar Mohamed Sidi, alias Paco, Ahmed Ali, Said Mohamed Abdoul Bad, Mustafa Ali Mze alias Jaula. Artiketi wara kubanga ubaridi. Said Mohamed, Lukman Badran, Seba ni ndendo zayo leo. Said Ali alias Merna, Fouad Said Mustafa, Hamidou Ismail alias Kasapa, Abu Saindou Ismail alias Abu Hapvwa Docteur Said Mohamed Abdou alias Mbatou, Souleymane Daoud alias Merlin, Tafadhali, tusome hizo pia, baba. Fayad Halis Yahaya alias Jack Bauer, Jaula Wemdwa, Alain Kibani, Abouti Ahmed alias Capitaine, Naibu Kassim, Zarkash, Yataga, Mele, Ahmed Zubidan, wewe wananyasi wa Shindzuani, Bimbo, Shauki, Wantru pia, nani zamba kapvatsi umoja buliwa. Iman, Ali Mohamed, Mwechi, Umad, Barawa, Asudi, Bilali, Taufik, Abtwahi, Ali Mohamed alias Koka, Ewa. Aridwan, Sula, Faisal Darus, Abdurrahman Mohamed alias Maru. Hai. Tiale ritsotimizi msona, pvanu karisika mbarsani, mengine wakati wantru wanu wengi. Ah, tsena nga baridi. Ha? Hai. Oh, voilà, yongo. Samahani. Isa Mohamed alias Bobosha, Abbas Ali Ismail, Ibrahim Abdallah alias Yansu, Hai. Yaji Swafi, ya pvili. Haji Swafaini, Hassan Zo, oh, Hassan Zo, hata ya mtendo tibe, Hassan Zo député ole. Abdou Afan alias Mwechele, Azidine Ahmed Salim alias Zimba, Sayal Malid alias Daula, Ali Humad alias Yakanga. Ah, ah. Tsokabo. Mabuliwa, Husamudine Ahmed, Hushau Halifa, Tourné Halid Malide, Saïd Abdallah Tuman Humadi, Maulida Ahmed. Wani wa 68, 68, wantru pia kawabuliwa. Harumwa ma prisonniers 69, mdzima mdzima ndabuliwa. Nde mwananyasi bwana Yu Mikitash Yusuf alias Babylone, nde mwananyasi ule wa Sangani. Ngapvo kama ye mursi, tsimferesha mana wantru wale akabubulwa na majeshi PIGN, hata wantru wa mdji wa Sangani, harumwa 2021, le 5 août 2021, wakati ake ika antsi de PIGN, wantru weka militaire ya Sangani, wakaende wambubua motroni wakato mashababi na wantru wa umuji mtukufu wa Sangani wakahimi waende wangarana na majeshi, hata majeshi ne PIGN waka wazingidza mudzi wa Sangani na bunduki na vavo. Sandi ya tole. Berta, i message tsari to evantini, tsari ambie hususwani wantru kao mbali wa siasa, nasi rutwavilisha liste zinu wendo wa négocier na Azali. Wairongoa mba ritsaha wantru wabuliwe. Azali ya ambassadeur ya hongera. Wantru nami ntsomwambiani, ba harumwa liste. Jayamata, ai, atuwa wantru wanu. Ya, wezi wa mbuzi, wezi wa mbewa, na wo pia. Ntsomwambiani ba, bwana wasalia wengine hao bani, wakutoa mapesa. Jayamata, ake pesa zo, na maprocureur na wazitia. Wa wantru wakolipviswa mapesa. Wa mwanamshe watru washi mtsambia nzuwa nvanti mpaka ni mrongo ndzina. Uwo, ikaye dashamba uwo mwanamshe akufanya za harumwa agence, anda para patron wa agence uwo, iko anda fanya magui. Wakati wo, wa wantru wakati wa mapesa zao ikao, yani, za mazamba, amba tso lazimu watowe, yani watowe caution. Ngarono baridi shande wahe anda adétourner zipesa. Be, ije ikiri mba wantru waka harumwa waka ringwa zipesa pvwa mwanamshe wa Tashfini, ritsimdjuwa ni Tashfini ikoze. Tashfini. Arongo mu, aenda ndarumwa batitsa na juo patron afanya zimagui. Be, mwanamshe wo, ilazimu abaki Shivani na wanyu mahakama mwe mtru wa Shivani ntso vinga bunduki. Mtratso mtru wo mwanamshe wonu Shivani ntso vinga bunduki ni mreme. Mpaka atowe mpesa. Donc mwanamshe wonu afanyiwa ridialo Jayamata afanyiwa. Ambilwa mba atowe mpesa. Kato Tashfini arenge zipesa tia poshoni vole abuliwa. Wapvo tsari laani zitrongo zo mba. Ini tsi haki wale tsi maprisonnier wa siasa. Hata mi kutsuwa na ulaani fwao. Kutso sha wa mtata ale tsi maprisonnier wa siasa. Be, wale bière alinga, kuna tsoto bière. Sasi maprisonnier politique rwa somerani. Tomani madavili na kotani rongo vani kwezi na tsovendza madzamono harumwa zirezo amba pvwa mashujaa. Wasikolo rongo amba wananyasi wa Ndzuwani na Lamuhe na Lamuhe. Ya, sepa kutifanya, tsoza ni bangwe ba. Mtsambia Ndzuwani mashababi. Hususwani watrendewa na mwananyasi. Wala tsi nyuwani. John Balozi. Waende warenge li pano la sabine la kapulwa na walanifu wa Sarkozy na Siraji Swalihi. Warenge wahimu, waheya mlingo, wakaza lipano, merci Sambi na tsoveza. Ayi, mwana Jacques Tonazo Jashina ndo kwa. Mreme koti hususwan mwananyasi John Balozi. Wananyasi watru, wanashe watru, hususwan Radhia. Amtsomwambiani ri préparer diplôme nene na kam préparer ramnika mashujaa. Deyado. République pvanu, rifanye diplôme, rimveleshe mwananyasi John Balozi. Ha ushujaa wafanya, wandaregeza lipano la Merci Sambi. Na Wahabi. Merci Sambi. Na Siraji Swalihi. Waenda amba watsawaregeze, watsapvotse na lipano lo. Watsosukuma mtatso yao harumwa ulingo watsopvuha na lipano. Apvo montsi, zatsompara tsompara. Mana msifikiri mba pvani mna yezi ya ufisadi, msifikiri mba Wandzuwani walala, basi kwatsolumuha. Abana, bango zio na uko chini ya baridini. Waregeze lipano la Sambi. Wahabi ni bana mtatso ndomba, ata halipvuwe, atsopvula na waye. Nami ntsiyambia, hususwani wananyasi, hususwani wa ifamiya Sarkozy, nami ntsiyamba pvale yele famiya yangu na mwana koti harumwa mdzadze wangu, yo rongolo famisha manga. Msikane ka Sarkozy asifanya, zitrongo zaye msika mwazingia. Msijua Lukman Badran, na msite pvani. Lukman Badran ule cousin na Sarkozy. Na Sarkozy kaparo mdaliya Azali. Na Azali pvwa wende wantru wa siasa wakamwambia zo. Azali na unafiki warongoa. Oyi, ola mama na hangu. Sha, amandzo warongoe le dzina la mndru wa djambeli ya mpake. Nasi sijua mba harumwa e procès ya ntrambo ya pvira. Lukman Badran wo commerçant. Aveleshwa paki la Maore kajua mamtsambelisha ndeli, ndeli. Be arongoa. Abana, ngapvo baridi. Waparwana. Ata lidzina la mndru avele mpake pia sijua na be unu vungufu. Ini roho mbovu. Ya salamu hensa mbapvo ifami. Pvanu Sarkozy tutsi de mwananyu. Be Lukman Badrani, zo zimparo, mwananyu na asifikiri, mba wana Azali, Azali arungwa mbo mwanahe, basi wanahe, watsoparo na ziro la tana zo zimparo, Lukman Badrani na ma prisonniers walio pia zi magoba ya Shikomori. Hautimizi, ntso lisha masu, mbapvo, zo za disi, mana na kotsa mtowe faraha yo be. Ba mwani ya sarungwa raha usitowe faraha. Be ukamba wasikara kubali sharia sha Azali sha 2018. Be pvwa article pvapvo kao ntsomvongo niani pvani be kartso rungwa raha mana lazimu ripréparer mabarua rabuzi. Harumwa ya zo organisations zontsi. Be article yo Azali adjitria ngwe harumwa emindji. Mwana mbaba Rufa mdjo wenyesa yo, docteur mdjo wenyesa na mdjo wenyesa pia pvanu. Be yo kartso towa, indrini mana pvwa mndru anambio kaya. Usirongoe rase hadisi, mana pvala ndui wa mndru, mndru kamwambia upvanu ikaomba, anatini lazimu rimreme rabuzi, wakati wo pvo ridje rirongoe pvanu mba. Haya, adja adjitria ngwe, article ya Azali na ntru wadjitria ngwe mindruni, harumwa mkabala wa zivote. Nami na kotsa, nikapvo wananya waro, waona umana kati mbeleshia habari, Docteur Rafsanjani, na komze mande renseignement, neka mfano tsitsatie i numéro ya be ntso mbeleshia ne Facebook, au neka pvo ntru walio karibu naye, au asiriki ya pvani, na, bana wamba ngozi yo zila injenga baridi. Kotsa jawabu, zo ntrongo za, yani, husu droit na waido mwenyewe, droit yo. En tout cas, tsi riconseil, mwana ma Maître Larifu, ashindri, anonzolia pvapvo harumwa ye article yo. Mera ko pvendza ripare maono ya Docteur Rafsanjani, wakati ritso mregiani, zerone pvanu kao, ya halo twalimu wakati, wera, adjitrie ngwe, adjipvua montsi na msifikiri, bayo itsomtia, tsatsanya. Tafadhali bwana, banga pvo baridi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Sido haraka. Marhaba. Muradi sisi wa Komori, ridjuwa uka Azali, eka tsudjo zo fanyao, ebo nge apvo kahenda adjitria ngwe, apvo zo tsi za ushangaza. Anu ngasi wendji shari kantsi, kantsi, waka baridi. Nyindji, ngaridjo uhendelea ne barnamaji hatru. Baruf. Haupara, mwananyasi Mohamed Baruf. Yadje, adje mba pvanu. Shaya. No wasa wari wasa, waka ngasi washashi République. Ha? Karaziritie mna kaswida, ili ridjibiwa mbapvi. Ye, warwaza la République, bashe wararu. Wa baridi, mwezi wa tunu. Bashe wararu, ngapvatso ngoriwaza, ngani mbapvi ya daki. Ili rifurahi sontsi, bo Mwenyezi Mungu adje. Bashe wararu, sitso daki, bo mna djomba. Mwezi mtukufu wa mahaba, wa baraka, wa Mwenyezi Mungu adjo djeliya, ike ngarifungao tsumu ndjema, Insha Allah. Insha Allah. Ngarishiliya technicien, fundi Abdurrahim. Marhaba. Hai. O docteur, una testilo? O docteur, una testilo? Ehe, djau, ndrongo za djau. Bo pa Lukma. Sha tsi pa Lukmani wa Azali, wo Barufu. Ba ndja djo do amba Azali, ba pa Lukmani, parce que le dzina lo kalidja hudjidjisa. Do ambilwa alo. Shari. Namtsengelee, namtsengelee, mbayi baridi kamru. Si watatsanyi ngasi wawade magungunu. Filme. Ubalilia. Na, Mzuri. Mala, mwala. Wallahi, meta nuru lipozaliwa. Salamu ya. Ayi, zaho bana. Loto sadaka, baka sume za tsumu. Ayi, yendi. Hayi. Aya, bwa kansa sanya. Allah. Sifa zake kutamka. Allah. Zainu hunu. Zainu. Sana tumefurahika. Zainu hunu. Kimekunjuka. Zainu. Zainu. Baye, baba, nako bonyi nya, nya, nya. Zainu. Salamu. Riro hashioni hale, rido aze ema djimbo, ema kaswida. Sasanya. Zainu. Ni ajabu. Allah! Nambia Allah! Tuamini. Ni ajabu sikizani. Sifa zetu amini. Pweke yake dunia. Maskini hali akado kaswida, riwa kaswida. Lazima jiba kaswida. Iwe ngorendo. Ashe ngwandzo yasome pvanu. Allah! Naam, naam, ngarendeleao na ushiliya ye mwananyasi Mohamed Barouf. Mtowe kasida. Harumwa ye hotuba yahe nyi tukufu ikao ndo yatsoka utekeleza pvanu. Hosoni mwe le tengo ye pvanu ya mwana linu. Mwaneni kakarina uwa pvanu. Tafadhali, Mohamed Barouf. Wandru watsongo kantsi. Kantsi wadu angalia ka wandru ngo kumbe. بسم الله الرحمن الرحيم. Tiwe kitu abo ndo. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sallallahu alayhi wa sallam. Kwezi watukufu wajamalifu wahe Komori, wanama waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamwandiso ye mirongozi yahangu, hau djusiza rangu, pvala ye mwana mazuki wangu wa bana yakaza, esa mwishiya ye listi, pvokodo yakahuisoma pvanu, bwana Docteur Khalid, mwishiya listi pvokodo yakahuisoma pvanu, listi yakaupvirili wanadamu pvokodo waliyo harumwa ze lajoli, ze shiva ziliyo harumwa ntsi ya Komori. Hazipviriliya ha sababu ya ukaya pvala wa risala yatsambaliyo harumwa ze réseaux sociaux ya ukaya na Azali eshililiya owandru hau nusu ya wandru. Haizo, le kaulu ndjo hendjeza harumwa mirongozi ne listi pvokodo zuki wangu Abana yaisoma pvanu, ndo hambiyo Wakomori ukana nge bidi rilamuhe. Rirantsi wo ulabe windji ulo harumwa ze zitso. Ha wakati kawo, Assoumani Azali kana uparo libérer mwanadamu ulo prison. Hata ye mwanadamu pvoko hesa ha purger ye peine yahahe, bal hoishiliwa ze conditions izo ngamzidjuwawo. Ola mwanadamu pvoko hafungwa ni sharia, hafungwa ni mahakama, yafungwa ha ndzia za wastwa, ha ndzia za ridjo djombo kana ziladhimu, sha hofungulwa, ipvo pvatolwe ndru shambwawo kuleza kiundwa dingoni. Apvo ngoyapvo, kamwe yamba mwanadamu heshiliwa. Djo wakati ula ntsoshela, ula wakati ndrini mwesheleo hanyu ntsi pia. Karisho kana, zindru zitamna balbale ba, ye baina yahe sirikali, Azali, ne waziri wahe mahakama, Djae Hamada Ashab. Pvafungulwa wandru, yadjamkiliwa kana pvala wafungulwa yatsu, timu yafungulwa kadha na kadha zabari, ha wakati kawo, pvale ni wakati bado wa mna procédure, wakapveshiliwa wandru, sha ngapvaro hao ma émissaires, wende waswili, owandru wala, wala timu wafungulwa, ha taratibu zo tsaho warenge mali, famille zahao mali, nge kaye mndru hashindi hadungu le soyo, nywa ze riali, renge famille, bal zahao kirangwa, wandru wakati mwanadamu wadjo hishiliwa. Haizo, kwezi, watukufu, ye suala wakana nanga pvo mwana mkomori yeshiliwa ni Usmani Azali, ha ndzia za kirasmi, ye suala yo namwidiwaze mwire bavuni, yo nde tariki nakautsaha nitriye, harumwa izo mwanama, Abana, yamba pvanu. Kwezi watukufu, ngasina muda mshashi. Nambire hunu, nambire hunu. Mwishiya ukaya Macron harenge décision, ndaye waziri wa eze habari za ndani zahahe, za ukaya, nongondjeo harumwa she isiwa sha Maore, wende watriye balbala, watriye ajali, wangamize, hawake ajali ya wandru wangamiye, emana zo nde zidjodjiri harumwa she isiwa sha Maore. Haizo, e discours yafanyiwa pvanu ni mze wahangu Docteur Halidi, ntsi wakani redjei, Esa ila risala yaka here wo mzungu. Eza bako hangu dju, ndo pvosa haini Mkomori. Nimwambiye ukaya, wanadamu wao, he mikataba ya huzimu hidjuwa. He mikataba ya huzimu, wendjo harumwa sirlo wafu. Ihudumlo ukaya, ye mzungu, ikadari, she isiwa shahatru, yashirenga mateka. Yashirenga, yarengo ze maduhuli zahe Komori. Na udhulumu eko harumwa ye ardhi, sha Maore. Baadhwi yahao hata wazaliwa harumwa she isiwa sha Maore. Owendji wahao waleleshwa harumwa she isiwa sha Maore. Wadzadze hao, no wababa hao, wavundziwa wo, bimaana warengwa wavundziwa harumwa zisiwa zindrwadji, waka wana wao wadjundwa welelwa ne masoyo, wadjundwa welelwa ni wandru watsodjuwa malezi, wana wasa wabalighi ngo harumwa maha ya ukaya, wadjitapiliye ze maesha zahao, bale mzungu asate sitokana ngondo waredjeze Komori. Na ngarudjuwa ukana, harumwa she isiwa sha Maore, ye ajali makono iho, ngasina wananyasi wendji, hata baadhwi yahao, wako wo mapolisi, wenda harumwa she isiwa isho, no pvuru mndru watrawa ye ajali wakondo harumwa she isiwa isho. Haizo wana wao, wamba ukana ngwadjo koredjezwa Maore. Ngaro, ayi ngwadjo koredjezwa Komori. Wamba uka ngwadjo koredjezwa Komori, haswatan, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, izo ramba unoka ekowa, weze ndrongoo zo ajali, ndedjo djiri harumwa she isiwa sha Maore, ha wakati ikao, wao wana, wako eka wale lolo, ya lala Mfarantsa, eka wale lolo, ya lala Mfarantsa, haizo yende yabidi yaswime. Haini ndrongoo yo zilo dingoni mwa ze ndrongoo zo zontsi piya. No pvandra sana waswili pvanu, weyatsulela. Wanazidjindru wao wesa wasunguha. Mafahafalu wadjo uredjeya ndo wapvazalishe itwa insha Allah. Bahi hasa harenge jukumu kana nonga mfanyeni zo fanya peu importe zo kodjiri. Niwaredjeze Komori. Sha ngamandzo nimwambiyeni ukana ndini wanama wa Komori. Ngasi hunu Farantsa hasontsi piya. Owendji wahatru ba hata sirilo pvanu si wa Farantsa. Izo ngamzidjuwa. She mana yakaye Mfarantsa. Harimwa lusungurwa riyo. No rifezehi no fanye zo ndzao. Na waka kartsukira nda hinye radjo adui watru ndopvi. No ya adui wahatru tsi Mfarantsa. Sha baadhwi ya Wafarantsa. Wako ngwaritsimbo nayi hodjuwa. No adui. Ye maadui wahatru si wa Komori, wa Wakomori hama ndasi, wahima, hausaidiya mwendza shonga wayi, mledjana wayi, utsudjuwa ndjema yarendwa. Na kadjatubu izo ramrenda ne député wahe Marseille wambwa Saidi Hamadi, mwese mana yambwa Elio. Kadjatubu, na ngasi wendji, thumma ngasi wendji si Wakomori rilo pvanu, rivoteo, eka rudjo tsanganya no wana hatru. Kani mlapvia na Mnyezi Mungu kana karidja sontsi ni mwa 800 000. Eka rilo tsanganya no wana hatru. Sha, kartsukirelewa, e adui watru ndo. Kartsukirelewa, e mdru gari ndo. Sha riro riangarenda, inde mana pvoko dja zinu. Ngazidjo ndo rihundra, owa Maore. Walo harumwa entsi inu ne she isiwa sha Maore wavote wao, kwadjatimizi même pas 200 000, nyongani mwa bwane mbapvi iyo. Sisi ngasi wendji, hata harumwa she isiwa sha Maore wisho, ngani mwa ukana. Owandru wa Maore, aswili wandru wa Maore. Na wotsi wandru wapvwa mahalani unu wadjitsodo tsoka wapvwa harumwa zisiwa zindrwadji. Wao wandru wa Mada, sha wao wabushi. Djeheli wadja Ngazidja, djeheli wadja Ndzuwani wakana. Wao wandru wapvwa hayi mwana yimo. Mwishiye mna mzade wola tsidjuwa mbwa hari, yambwa ndopvi, Christelle hau Estelle. Wola tsi Maore. Wola tsi Maore, wola Mbushi na Mbadjini. Nde ya dahu. No hadja ngu tsaho ya djigalise. Mbadjini ya dahu ukana hari ye Maore, muwaniyo she isiwa sha Maore. Ajali, nedjo si harumwa she isiwa sha Maore, je le dis haut et fort, la mission qui est envisagée par Macron et son ministre de l'Intérieur sur l'île de Mayotte, sera une catastrophe. Nous sommes là pour défendre les intérêts des Comores. Nous ne sommes pas là seulement contre Azali Assoumani, qui est un pigeon de Macron. Nous sommes là aussi parce que nous sommes des patriotes et que nous aimons nos îles et nous voulons du bien à notre pays. On peut toujours jeter le tort sur les autres, mais ces enfants qui sont nés à Mayotte et ceux qui ont grandi dans l'île de Mayotte et que vous avez rejeté leurs parents, que vous avez renvoyé leurs parents dans les autres îles et qui se sont retrouvés dans la rue, sans éducation, sans le moindre enseignement, il est normal que ces enfants-là, aujourd'hui, se retrouvent devenus des délinquants. La responsabilité est entièrement la vôtre. Alors, après ce que vous avez fait récemment à ces manifestants qui n'ont rien fait que de demander le retrait de ce projet de loi qui n'a aucune valeur, qui est aussi brutal, vous avez opté pour massacrer des patriotes français et qui ne demandaient que d'être respectés. Vous les avez massacrés et vous pensez importer à nouveau, exporter ces méthodes vers l'île de Mayotte ? Eh ben, on va voir, mais vous allez nous retrouver sur le chemin. Je continue mon discours en langue shikomori. Baada ya izo kwezi wa Komori, ngamkazo yapvo suala ya Mayotte, sha ngamina suala wadjau nakautsaha nipvirilie. Mwono juzi, pvaisha zipvirwa pvanu, uka pvafanyiwa barua, yapveshewa Macron, yapveshewa Azali. E barua iyo, haina mndru hatowe raaya yahe. Yo haki karidjazalwa pvadzima, karidjalelesha pvadzima, karitsuelewa usawa. Shezo nandzo nambe, ndo ukaya, le djawabu la Usmani Azali ne le djavi lahahe, wesa watowa. Nyontsi pia, nganyi clair, mrambua, hukaya Usmani Azali, le djawabu lahe ndo ukaya ngami ye mndru wola waye, ndjabadili na ntsina paro badili. Shezo nandzo nambe andazi, emdji ngapvo wandru bo wa Komori, nde mwinyi ufikiri ukana Usmani Azali, yarenga yentsi, en 2006, au, en 99, rangu. Yatrende yarenga 99, izo sisi, ngasi watiti, ngasi collège makati ya usi wasaya. Rika udo ishiya, zo karitsuzidjuwa. Amfikiri ukaya mwanadamu yarenge yentsi he namna ila. Yende hata yasundzisiwa, haikosi shamvu, na tartibu na makri. Aola nde mwanadamu ulo kana roka ntsi wa donda no fikiri ukana, na hari ngudjo paro roha pvala ha élection. Yo hatwari ka wanadamu ende hata waswili harumwa hawadja iyo. Haizo pvanu nandzo naswili ndo ukaya, izo nambao, ndo uka haini mwanadamu yakaufikiri ukana Usmani Azali habadili, yakaufikiri ukana Usmani Azali ngudjo roha pvala ha voti, esa izo kweli, enge pvado djiri voti. Baishe nyantsu, ritsoimisa contre Usmani Azali, e nyantsu yedjo gagner. Reka Tunkuwa, reka Mtsuli, reka Pu. Udjo gagner. Tellement yo nde heni, ne shani pvo kodo shiliyo no wa Komori, ne bwana uwo. Haizo, ngarimeyao, nyi wananyasi, madhwamana wa siasa. Ikao ndo radungana si nanyi, ikao rangu entsi ila kamdjari madingo, rimwambieni ukana, e hikaya pvakaya idiwara sha udirisiwa wakati rakanuo, nekenda shila sha pvatsidjirisha saya. Ha wakati kawo, Usmani Azali zembi yazitsimbo harumwa e ardhi ya Komori. Wanadamu ya warwa hitswa, yatsohona haya, rangu Bapale, Gazon, Mutwi, na Faisal, Nasser, ridjarikaze ye mnyama na Faina, Aiman, hata hontsi pia ridja juzi, ziza Aiman mwaone video. Subhanallah. Mwanadamu yatsona hata mba ubinadamu itsoni hahe. Na so mndru yafanye mwana ola, yafanya zila, na so mndru. Pvala, tsi mpaka mzinga. Mpaka hapvuloshe hitswa. Haini mwanadamu fikiri namna nyinrwadji. Yamwona keradhi, babo wakati harumwa e ardhi riliyo. Esa Usmani Azali. Ye Usufa umnika. Ngudjuo mwiso wahahe. Ha? Usmani Azali ngudjuo mwiso wahahe, no tsi ndo mwiso wahe wa yeshe. Wakati kao tout à l'heure tsimwambia nukana, Ali Swalihi hafu wa yeshe, na wayi, kana ufanya na mdrumshe wa yeshe, sha ngudjo fanya na mdrumshe, no wana, no wanduhuze. Parce que ola ni hanidi, ben oui, ah ouais. Msaidia na kadha na kadha. Haizo, eka ngarifikiri ndrongoo, narifikiri ndrongoo zo kwenda harabora she itswa, na ratsu wara, ba nguru wananyasi itswa. Nguwatsindzo, nguwapvasuo, nguwasacrifié. Eka nga mwanadamu djo kaudo kamhara, wa mwanadamu tsi modjuo, djizo, فاقتلوهم حيث ثقفتموهم. Na mwabuwe, djaheli mwakondo mrwani hitswa. Pvanu, karina udjuwa, hena namna nyinu adja iyo. Haizo nafikiri, esa ngamwona amba pvanu mkodo rasara waswili. E baridi ya nyindji, sha ngamdjo pvanu zo kweli sha. Eba ne Komori, rangu hentsu ila, masoroda wa ushi, na majeshi, na mapolisi wa ushi, wadingo viaza, no ritsorirenga mali, na kadha na kadha hata heleo, wo kapvana hata nga mdzima wa iwatwani, wo kapvana hata nga mdzima wa iwatwani, watsamba na heni heli. Hafanya djezi djirwa Palestine, eka ngufu ya fanya na wadji. Sho djirwa ngwa djendelewa hata mna mbuzi wa Azali, wa Usmani Azali juzi, juzi, djana ya undri hari pvala ngudjandolo tsi nkudi ya shili, katsuna mdru ya mvundza mindu. Non, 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 non. Eza hazo eka ngamfanyo kana pvanga mdjo kauri pvwaze mvuyu, karina upvuhaze mvuyu, hata mpaka daula ya haki Komori, insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaba, Mohamed Barouf. Mpaka daula ya haki. Ze nvu zatru kazina pvuha. Tsi mpaka Azali haroha. Hende zahe. Ntsudjo nda hupvi hula yazaliwa, mana wari pvala kadjazaliwa Komori. Donc, haizo kwezi ngarendeleao ne barnamaji hatru. Hauka rimwambia nuka ngiyo ali ngiyo tajiri. Ngaridjo nika fundi watru, fundi Fahari. Papa Cheko! Harimwa dakika 2 pvanu, ili yarionesize izo ikao, nizo yazieshiyo, nizo yazieshi, nizo yazidjuwao, nizo yaprovayeo. Ngaridjo mnika tafadhali Fahari, uronge mroko. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سريعا نقول للدول العربية والإسلامية أنها نحن في شهر رمضان مبارك، ونقول لأي رئيس أو ملك كان يساعد هذا المجرم القاتل عثمان غزالي أن اذهبوا إلى جزر القمر لكي ترون الشعب القمري لم يجدوا ما يفطرون، فالآن يجري وراء ابن هذا المجرم القاتل اسمه فتح ابن عثمان غزالي لكي يفطر صيامهم. فأين مساعداتكم في هذا الشهر المبارك؟ كانوا يعتمدون دائما بالتمر أو البلح والخروف، ولكن اليوم أو في هذه السنة لم يجدوا ما يفطرون. الكل يذهب ويجرون وراء هذا المنقلب وابنه لكي يستطيع أن يتناول شيئا. Kwezi watukufu, hama nde namna e mwanama mtukufu yazamba pvanu Mohamed Barouf, kapvatsi windji wa hamba, sha leo ngamwambiyeni wandru mwadunga e mwana wa Azali. Ilo kalima latru likohamba uka washila hanyu, bo mtoto kantsi mafungu wa danyi no wandru washa hanyu sha mdjo mdunge. E mna mwendza shonga wa Azali no ili mdo inu mohila. Subhanallah. Sa bwana washe. Kamfude bo wababa no wadjomba. No wana washe. E madjosho ya isa pvasa. E mna mwana he, wotsi ndami. Wautsambe indru wale. Wababa sango to na wandru washe wambe. Sabu yeleke na tsumu. Sha tsumu na msaidie. O wadjomba hanyu no wababa hanyu basi wadzadze warende ama watsumba, watsumba upia, amba ubu. Wakantsi wado djangalia, o wandru waume hanyu, no wababa hanyu, no wadjomba hanyu, wado roswa mbio, na mdebe likumani kufunguliwa na ubile lo mtsomo mdunge. Subhanallah. Lo likumani ke ula na mtsomo de mamdunge. Halafu eke msamli, o bwata. Waono haya. Eka wa isa, o bwata haniwa. Rimrili u. Ngwadjiundrao, harenge hamba. Wa ubwatana. Wanu, wanu shama. Lintsi shama la shonga basi, lintshama la mnyanya. Engono la shefu waho mnyanya. Kuskuna! Saidiye no shefu waho mnyanya Belu. Kuskuna! Wakati cha ugashiriano tseha. Namwareu! Wadjidahu! Ila itsoka bidege wa mndru bada ya behai. Epvanu mbaba hahe, haripashiya, haritafanya. Emwana woyira katsina mana hahe, ngusubutu haripva usowani yambe, owandru wahe mnyanya wamba, eyabidi yarongowe nde, waho mnyanya Belu. Emdrumshe Belu mwambiye Belu, kompisha mba ubwatahani wa yakentsi yawe shaka jabidi ya mbuge tsena. Ya Rabbi! Wandru wandza shonga, ba inge kwatsu ndo wandru wawambiye. Na mkera dhiba wa sida ridjo djawe ndi bweneza koli, ya kuskuma! Wadji wangu wadjo djambe, lindele kume la pvili, lindele la pvili, lindele la nne, etimu ye muhimu, etimu ye dja, Nuri mrau Mungu na mdrumshe tsi mwanadamu. Haitwa watukufu. Ngarokoze mze oyi tsena nimwambiye ukana bomba. E mze Sultana ambulance isiba yutorende hasuka. Oh! Mze Sultana ambulance isi utorende hasuka kweli. Babali wo, Belu wo mbaisa no adabi. E mwana wa Azali wo mbali ya no mzungusa. Tsimwambiya ni hanzi. Aibu! Kairi mbaba hera hana yena mze wangu Bembela hamba ukana. Mwana wa nyoha etsoka nyoha. Apvo nge, ka, nge mdjawiri, nge mtabasamu. Yapvo, mbe kadjazana hiswani mwa Komori, ya? Apvo mbe kadjazana hiswani, eke mwana wa Azali nge mdjawiri, mtafanyo, owa baba wahe Ngazidja. Sheka unihoza ndo iya bwana zwana ni ufaume. Otsodjuwa kwene ina mahala. Udjo wishiya ukanga wa pura mna buzeza iba mina nwambiya uni pvanu. Émergence mwa bange djuka ukaya. Eka pvanu na 2030. Mono mbuzi Komori iho, wandru dja mutsahe mahala djo ukaya. Hauka rikamba pvanu mbaba ho. Asina tapiya sha pvanu mwana keda udura ade wa msaya, wa Komori. Pvanu na 2030, tsi émergence. Pvanu na 2030, kapvana uka mbuzi Komori, kapvana uka nkuwa Kongo, djo ndre mwana Azali apishiwa zo piya hali, pvaye wasa wa dada, wana magontsi. Amtimizini mwambiyeni, e hadisi yahe, e mndru yakane udu ni iwo nawe, ne mwana wa Azali. We mndru Misiri yenda yaka utsindza gondzi yamba, utsindzi yele gondzi ilo yapvo. Basi le gondzi litsindzwa, hamba, e ngozi lifanye. Yo muhimu yo ba yo yofanywa hama mikoba na ndrongo za kili. Papa Cheko, tsipara ta kudjani. E midu yo utavu yo hamba kawari, yo uta énergie, eke wandru ngulo yo ifanywa la supu. Ezi nyonga, ayo hura nyonga, yo fanyiwa décoration. Basi, e nyama, ngwa ipvendza yo ya djosho na djau djau. Hamba, esho, ne nadjisi. Iyo nde ndjema ne nde dima. Basi, bwana ola upvasuwe, ele gondzi ya undru ezindru piya mdjomba ola ngotsoandza nikiwazo. Baki hamba. Pvanu pvasa kutsutsaha eledji, yeka nge ililayo, wenda wa enregistré. Basi, iyo nde namna mwana wa Azali yaliyo. Mtswamile kebani wongo waona mba hindru iyo ntsi yo marahoni, eka tsi ndo ukana, piya watso bala wende zao, sha, esikitishao, tsi Belu, usikitisho tsi Msaidiye. Sha usikitisho ndo imbaba, Islamu. Nani wandru watukufu, ike kweli, uwone liste ya soma pvanu bo mze Sultan Abdelaziz. Uwone liste ya soma pvanu wandru wa ulawa wahafa. Ngasina mfano wanu ulika utimizi. Mabine irandzi owananyasi wanu wa ulawa wafu. Onyi ngwasomao dua. Onyi ngwawao she. Owana wao ngwawao she. Owandru washe ngwawao she ngwawatsumba. Hasibabu ndo wandru wao waremia ole koti. E mwana uwo hatwambiya Lukumani uka ngasi harumwa mwezi wa rahma, unu mwezi wa swadaka, unu mwezi wa maghfira. Enge waka wadilifu kamdjadjo djuha. Ndetso wanashe hanyu ni wanashe hanyu. Mdjuwe mbona mahala pvao hamna mwongo watsindzwa mna mbuzi. Mwende baba pvwa mna ntondo. Sha mdje baki nda nyono ndo washe hanyu. Mle mswali, ngamdjuwa uka ngamtsungo uwaswili mapvindo midjini hanyu. Hata tarawehe kwatsu swali. Uswali tahajudi. Hasibabu e mahala mwandzo mliyo utso wapare. Sha Mnyezi Mngu amnika lumuri pvo mtso uda ngusho mwendzi yani hopi yeke ngamwendo zanyu, wenyi wandru mliona ntsi itsona pare itsona mwenje. Na pvadje wabuwe zinyamba mba djambe, wanga tsumunika sumuni, pvandru zo barufu yamba pvanu, pvane mana ritata oda pvo waona sha nditso kari wapozitswa. Okata jihadi, Ghazwatu Badri sho shiona, harumwa usiku djana, yentsu ya kume, yahenda kume la mwando, yo ndo wakati Ghazwatu Badri yakauwanwa. Waona, bali tuwao zilo morohoni, ribuliyo wandru wadji wado amba ukana, namtowe sadaka, wandru ndo fanya djau, redjeza djau, ba ngodjo unda djau. Enge iyo nde mana mtrume, yaka ubaki ya namna iyo basi kadjadjo enda doha na jihadi, na ukaende hata pvule manyo. Apvo nge nambaki, mafundi 500, pvatsike mdzima udjo amba e dhuluma ilo pvo ntsi dju, pvatsike mdzima udjo amba widzi ilo pvo ntsi dju, pvatsike mdzima udjo amba haina ndrongo mbi yo mndru hitswa, o wandru wafungwa, bali nganyi danu wandru washe hanyu kwadjo mpishiyani mle, sho wafungwa, ntsi wadainiye, wandru kada wanu wandru washe hao, no wana hao, no waula wahafa, nambaki apvo ba haina fundi, ngamzapvo, haina fundi waikayao, hakantsi ngwambo namtowe sadaka, namfanye djau, namfanye djau. Haka kadjuha ya wana o wakati pvo koda mugetrilwao, basi we traître. We traître. Ewa kweli ngudjo ambilwa za kweli. Eka wanu ngwandzao, إما شاكرا وإما كفورا. Ngamkazo pvanu, na umshukuriyani ha mara ya saya, ya uka mtsidiwaze. Ba, ridécidé ha mara ya mwando ya Appel de Paris, rimlalikeni djerike pvadzima, rilambulane, risaidiane, ba, na si utowa, ba mwa wandru watru kandza wadjo wa be ntsi djindini. Si utowa randzira risa pvanu. Eze mali zatru zi uzitowa ramvura wakati. Leo ngasina wadzadze, ngasina wababa, nandzo rike pvadzima. Rilambulane, na Mnyezi Mungu ngudjo hata iho, ihundrihe ele fudjari linu. Insha Allah. Msaidiao, wala wa mpare ridjerike pvadzima harumwa journée culturelle. Idjo uka le 7. Insha Allah. Ele 7 iyo, me ngaridjo uka harumwa omdji wa Kasha, hata mdru yadjo usa harumwa ereri, ngiyo karibu yapvo, ngamdjuwao ya uka, wo usiku djeri eshelezizane, wo usiku wa msaada, eza pvili ngapvo wandru wamenye kwa tukanzambe, e ngareshelea ukadha kadha, ngaridjo buwa konti avant ya heze ndrongo zinu zo hudja, hauka pvo ritowa weza hatru kodjo amba, wakati waikayao, udjona wanazimu ya mbaya biidhnillah. Mtsiro ntsize dua bo watukufu, na ushukuriyani nyi wandru waikayao ngambitsao ba basa ngarifurahiyo, ba omdji wa hatru pvanu ba inge ngasi kume, wamba ukweli, wao ngwao hama Ashabul Kahfi, إنهم فتية آمنوا بربهم. Ngamdjona tso ya djabe na mwangalo wandru, na mwangalo wandru. Kari mshukuriyani nyontsi pia bo mbitsao zinu ngori samba uzinu, wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Marhaba. Hundengezi unakaza nabe yo wakati kama ndo rulo hunu. Hasibabu yokaya hama nde heli mzidjuwao nyontsi pia. Opepo andisa. Hawe kaka mdjazidjuwa ngarimwambiyaoni officiellement. Pvanu, à partir ya usiku wa leo inu. Ngarimwonesao ukaya ze mbwana zinu zo uwanwa ha wanadamu. Mameni bashe wararu. Zo uwanwa ha fikira. Ndjoka de mdo rawa. Ha mali. Na wene mwangalo tsawanu. Apvo, kapvatsi shidjo djuwa hwenda pvatsi ne mwananyasho. Yo nde mana ikao rangu pvala tardjeri wasulu wakati rilo no unu. Riwana ha mali, riwana ha makalima, riwana sha ze mali ziduzu hata pva kartina. Yo nde mana ikao ngarimutadjaoni kwezi wakafu. Haina mndru. Haina mndru ikao nguwano neze twabiya mbi za Azali Assoumani. Ngarimutadjiyao ili ritsanganye ze violon zahatru. Haukaya o wakati risari wasulu magharibi. Nge lazimu rimtowe Azali. Ayi, pvanu kamono kaka sina. Yo nde mana ikao kwezi watukufu. Oyo kwa? Yo nde mana ikao. Ah, passe à côté, monsieur. Riwafikiana. Pour la première fois. Haya. E collectif ya Paris. Apvo tsumu ndjema ya heri. Rikantsi ritwali. E namna ikao nge lazimu rihundre namna. Rihundre nafasi. Asha na vire hule. Hwendelea. Neze mbwana zi. Ramba nge lazimu rifanye journée culturelle. Wawe nde yaho. Apvo ngapvo fasiri zindji. Hauka, ngapvo fasiri hauka journée culturelle. Apvo ngarendo ndaonese ze tamaduni, utamaduni wa Shikomori. Ngarendo ndambiye. Ngarendo ndambiye. Raonese, owatso udjuwa ni ndo wazungu. Ukaya Komori pvaha utamaduni, tsi ndo wa Azali. Hauka uleka ndo utamaduni. Hauka utamaduni wo rwahitswa, wo tsi utamaduni. Sha ndo utamaduni wahe ze twabiya za Shikomori zontsi piya, ridjo zionesa yapvo kwezi watukufu. Le 7 mai 2023, à Cachan, ngaridjo mnikani ze adresse, be shwangizo wakati rilo no unu, sha ngaridjo tsanganya pvo zontsi piya, owa Komori, baadi wala wandru wahe le djambi, wo karitsu watsaha, watsi djari tsa, hari watsi djari tsa shani, waritsina bungu, shebani hamdo vibenisa, mbaye, na tsidji ndopvi na ndopvi na ndopvi, na ola mwiba wadja viwala, karitsu watsaha. Hari wange hunu na karitsu tsaha mba hinu wadjo djaniyo yapvo. Sha haina mndru. Na ubo mwiba madjamvi, tsodoka mwe réseau ndani. Ngela tsohunu Paris. Pia, le 7 mai, ina mndru yabaliye ze fikira, yabaliye ze mali, ili ridje ritsanganye, rende ndadise, ngondzi madingohi, ritowe mwangayo. Haizo kwezi watukufu, ngarendeleao. Ngarendeleao kwezi watukufu, na utimizie barnamaji yahatru pvanu usiku wa leo inu. Haukaya hama de mjwao. Bo Idrisa mwiba madjamvi. Tsohunu Paris udjo udorongoa, tsodoka mwe réseau. Wazee wa baraka wahatru ikao ndo wadungo hudumu ye maandamano yanu. Ya hunu Farantsa, ngela dhimo waredjei wa malahoni, wende wahudumu ye tsumu, ili ridjodjwa rihundre mba hindru rifunguwe. Iyo nde mana ikao kairi mtsengeleye. Ridje rihezele djimbo la taifa. Hata 2000 ijao, Mngu adjodjeliya. Ridje rireme gwadu, hapvo djoka mwandza shonga, hesa haroha, wa Komori, wa keha, ngari mwishiliyao, e technicien wahatru, Abdurahim, yari yendesize, yaribuliye ze ala nyikubwa. Rimwambia kana paka daula ya haki. Ngari mwishiliyao, Abdurahim. Aha. Emaandamano risi mpaka mubaridi. Nanga mdjoloso. Yese pepeza. Nali ukombozi pia. Aula ibenua. Sibabu ya edini. Uyatsangaya. Arikeni na mahaba ya upvendza ya masiwa. Wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ralelewa. Ola be yarisaidia. Narikeni andzima, ripvendze watwaniya. Mahaba ya dina dunia. Berani, Yesu Kristo. Daula ibenua. Arikeni na mahaba ya upvendza ya. Azali ! Azali ! Nalawe ! Azali ! Merci beaucoup, merci beaucoup. Waruna mune mwaruwaze mbapvi raka pvanu République. Baada hazi mshindao. Saburi mtihani hazini. Baishe wa ili shitsodja pvanu. Wandru mko kamwe ze réseaux mwadja hunu Farantsa na mdjipvenuwe. Sha mtsudo kantsi mwe kamwe ze réseaux mwe twe maneno. Ha? Iwala nkono mbio sabari. Iwala sabari wendo mbio. Rimwambiani kana bashe wa ili, bashe mdzima. Salatullah ya salam. على من أوحي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. وآل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. Madeni kabashe wa ili. بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. وآل بيته الكرام وصحبه ذوي على من عظم القرآن. سلام الله والإخوان على من عظم 1300 euros. 1300 euros.